A le zingpha, sunpha, nitakpha, tu hun in ah Pasian in ah hun pha ngahsak kik in, Matthai a lian 21, a neu 1 panin ah 14na sung, Kumpipa hong sapna cih thulu tawh, hih tengah Sia Thang Khan Cin in ah hong makaih thei ding ahih manin ah lungdamna lianpi ko masa, tua ciangin ah hih dingah hun hong khenkhia kikte zong Topa min tawh lungdam hong ko kik ing cih tua hong gen nuam masa ing. In ah i hih ngeisa mah bangin ah hih tengah sanggamnu Lun Huai in hun le vaite Topa tungah apna hong neihsak hen la, tua khit ciangin ah Sia Cin in ah sap kik kul lo in ah hun teng la suak le maw. Awle, hun hap thungetna nei ni maw le. Vangliatna minthanna ukzawhna tawh kidim a kote nuntakna hong cum kem kong piak uh Topa Pasian, Topa zan khuamel hunte nuamtakin hong zawhpih bek tham loin zingsang khuavak nisuak thakte hong muaksak in ah nangma kammalte ka kikupkhop nadingte uh ah Topa siapa muk le kamte zong hong zatsak ngiat ta inla, aw ko a za ding a ngai ding na tate khat kim ciat i lungsim ngaihsutna ah Topa nangman zungthukte hong kha inla, ngah hoih ngah phate hong ngahsak bek tham loin a maw Topa nangman Kha Siangtho in hong lamlak ngiat ta in cin kong thum kong ngen ngiat uh hi. Aw Topa, hih nangma thute ka kikupna sung uh ah ka lungsim uh hong nawngkaisak thei uh a tuamtuamte khempeuh zong Topa nangman hong paikhiatsak ngiat ta inla, lai hoih lohna tuamtuam ahi zongin ah ngaihsut hoih lohna tuamtuamte panin ah Topa nangman hong kem hong dal inla, Topa nangma thu mah aw Topa a duh tinten na tate khat kim ciat hong hisak bek tham loin a nuntakpih thei ngiat na tate khat kim ciat nong hihsakna hong ut in ka hun ka vaite uh le ka lungsim ka ngaihsutnate uh kong ap uh tak ciangin ah kuamah dang min suang lo kote mawhna le khialhna tangah hong tankhia Nazareth khuami Topa Jesu Khrist khat bek min suangin thungenin kong ki-ap uh hi kong biak uh Topa Pasian aw. Amen. Awle, lungdam in ah tuni Pasian in hun pha hong pia kik in ah, tu October kha bel Khuado hi ta leh, khawmpi hi ta leh, kipelh vengvung in ah, kimanlah tek in, inn lam ki-om le bang bel, ko bang zong tu laitak khawmpi pawlpi na neih laitak hi in. A kawm a peuh zong i manlah kawmkal panin ah Pasian in hun pha hong pia in ah, ama thu lungngai khawm thei kik dingin ah, hih bangin hong kaikhawm kik ahih manin ah Topa tungah lungdam thu i puak ahi hi. Nisim, hun sim, ni thak i muhte khawng pen khat veivei ngeina bang kingaihsun kha zel in ah, Bible Zoomers kihel ding cih bang khawng a ngeina danin kikoih in ah, ahi zongin ah, i lai in a gen mah bangin ah, hihte khempeuh pen a ngeina hi peuhmah lo, i Topa hang bek hi, ahi dan khawng bang ka phawk thakthak a, i nuntakna khawng, i kum khawng hong tam toh le i khalam khawng Pasian tawh i kikholhna zong hong tam toh ciangin ah, hihte khempeuh pen a ngeina lak loh ding ahih dan khawng bang ka phawk thakthak a. Topa hoih hi, hun tengin, hun simin i ci uh a. Topa pen hun simin a hoih a, ahi zong ei pen hun simin i hoih zo het kei a. I hoih loh hun nangawn in ah zong Pasian hehpihna i tungah hong kicing veve in ah, tuni in ah tua ama hehpihna hang mah in eite hih tengah kikholkhawm thei, ama thu lungngai thei lai dingin ah Pasian hong pihkhawm ahih manin ah, i hun neihte pen a hoih lamah zat ding, a manpha thei bang pen a zat ding. I Zoomers, Zoom a kihel vetvet pen banga ka sinkhiat theih, ka nuntakna banga ka zat theih ding cih bangin ah, i lak theih leh tua pen nuntakna manpha a zang kha kei ding ahi hi. A ngeina dana i kihel a, i nuntakna la kikhel tuan lo, i makaite la deih taka kisa in ah, i lam la kipuah tuan lo cih banga i pai toh zel leh bel, i kikhopkhopte, Pasian thu i zakzakte pen a phattuamna om kha lo thei ahih manin tuni in ah, a thakin hong hih tengah hong kihelte hi ta leh mailam a na ngai zel dingte a thakin hong to nuam masa ing. Tulai i pawl, i minam sung hi ta leh, i pawlpi sungte hi ta leh, inn lam hi in ah, ko hih tengah hi ta leh, ngaihsun zel leh kei bang khat veivei thugen khawng bang thadah dekdek ei mi sung bangah Pasian thugen siam hi zahta om in ah, Khristian kici vive, biakinn nei vive la hi. Ahi zongah, Pasian thu in hong uk zo mahmah lo. I leitung utna, si le sa deihnate in ah hong zo zaw cih bang ngaihsut ciangin ah, church in ahih kei leh Pasian pen, ahih kei leh Lai Siangtho pen hih zah taka thanem hia le cih bang, i nuntakna hong puah zo lo ding zah donga thanem hiam, bang hanga vanglian zo lo hiam cih bang, nakpi takin a hong ngaihsunsak in ah tua pen ei a mihingte mahmah, a mite mahmah i lungsim i ngaihsutna pen kikhel sawm lo, kipuah sawm lo a, kikhawmkhawm, Pasian thu khawng ngaingai i hi tam maw cih bang hong ngaihsunsak in, tua ahih manin ah tuni in ah a kuamah peuh mimal kim i kingaihsun thak in ah, ei kikhel, ei kipuah le i innsung a puah, i minam a puah, i gam a puah hi mai ding ahih manin ah tuni in ah, ka cih bangin ah hih pen a ki-record ahih manin ah tua pen mailam ah zong kingai kik nuam, hong ngai zel ding te zong, lunggulhna tawh hih thu teng introduction a thumapi danin ah kong gen ahi hi. Tuni thusin ding uh, i thusut ding uh Matthai a lian 22na, a neu 1 pan 14na hi in ah, tomcik a zong zawh theih, sawt saupi tak a zong na kikup veve theih ahi a, ahi zongin ah a tomzaw pen kong teel ding a, tuni in ah den ciang vai dang khat nei ka hih manin, ko kiang second Saturday hi in ah, second Saturday pen sangte khawl zel, suti zel hi in ah, ahi zongin ko kiang tuni khawl lo. Nunga festival pawi tuamtuam hanga sang kikhak mun lua in ah kumpi in tuni sang kah ding cih khat notice hong om velval in ah, zana thei panin, tua khat zong behlap hi pak ning in, tuni thusin ding pen nunga Matthai lian 21na tawh kizom lianlian ahi a. In tua pen a thupai dan khat, a thuluan zia khat zong nunga kihelte le a na ngaite in ah zong kitelsiam mahmah ding hi. Matthai lian 21na ah Topa Jesu in, hih tengah, a lian 21, a neu 45na ah, siampi liante le Pharisee na ci in ah, a audience hih tengah a lian 22na ah a thugen ngaite pen siampi liante le Pharisee te na hi in ah, tuate kiangah thu hong gen gen in ah, a lian 21na ah, a neu 28 le 32na ah thugentehna khat zanga hong gen in, tapa nih thugentehna zanga thu hong gen in, tua zomah lenggah huan le a khote thugentehna hong gen zom in ah, tua hong gen gen, hong gen gen cianga hih siampi liante le Pharisee te in ama thugennate a zak uh ciangin amaute a cihna ahih lam a thei uh hi ci. Amaute a gen, amaute a kapkap ahih lam pen amau hong kitel un ah, tua le a neu 46na ah i et suk le, Jesu mat a sawm uh hangin mihonpi in kamsangpa hi ci-in um khin uh ahih manin mihonpi a kihta zel uh hi. Hong thangpai uh. Siampi liante le Pharisee te pen thangpai un ah Jesu mat ding hong sawm uh. Hih pan mihon lakah ei pen hong zahlaksak hi, hong maizumsak hi. In ah hih pa pen mat ding hi, thu gensak nawn loh ding hi hong ci un. Tua mat a sawm uh ahi zongin ah mihonpite a lauh man un ah hong man lo un ah. Tua pen Topa Jesu zong, tua zahta hihte pen lauhuai ahih leh ci-in kihepkhiat sawm tuan lo in, 22na ah khatvei hong gen beh lai maw, khatvei hong kap beh lai in ah, headshot hong bawl beh lai ci mai ni. In ah tua pen tuni thusin ding ahi hi. A lian 22na a neu 1na ah lutsuk pah ni in, Jesu in amaute kiangah thugentehna dang khat zangin thu hilh a, ci, amaute cih pen den a, siampi liante le Pharisee te a genna ahi hi. In tua ahih manin ah tuni i thugen ding i ngaih ciangin ah, aw, hih thu pen hihte kiangah a gen hi cih khat pen na tel le hang, i thungaih zia pen hong nuam mahmah ding hi. Amaute kiangah thugentehna dang khat zangin ah, tua ciang tuni a gen ding pen parables hong hi leuleu maw, thugentehna ahi hi cih zong i tel ding ahi hi. Thupiang taktak hi lo, thugentehna zangin ah siampi liante le Pharisee te tungah khatvei, a thumveina dingin ah thugentehna tawh amaute hong kap sawm lai maw. Ahi hi cih pen a neu 1na ah i muh theih hi. A neu 2na ah vantung ki-ukna zia pen a tapa adingin mopawi a bawl kumpipa gamtat zia tawh kibang hi. The kingdom of heaven, ci-in ah English ah. Vantung ki-ukna zia pen bang tawh kibang hiam cih leh a tapa ading mopawi a bawl kumpipa tawh kibang, kumpipa gamtat zia tawh kibang hi ci. Royal wedding i cih pen, a phadiakin royal i cih ciangin ah UK a prince, queen te pawl lungsim ah hong om pahpah in ah, royal wedding, kumpi khat i mopawi pen a thupit zia gentehna dingin Prince William le Kate Middleton bang April ni 29, April 29, 2011 a kiteng un ah mopawi na om in, tua pen UK sung bekbek ah 26 million in tua mopawi na en uh. In tua ciang a sanggampa, William i sanggampa Prince Harry le Meghan Markle te May ni 19, 2018, 2018 a hong kiteng leuleu un, amau a pen 18 million views UK sung bekbek ah hi in. Ahang amaute gel in a nu pha lo, a nu le a pa mopawi, Prince Charles le Princess Diana te kitenna mopawi, July ni 29, 1981, 1981 a kiten uh. 30 million, UK sung bekbek ah a en 30 million views pha. Tua pen ei khang a ding a i theih royal wedding i cih, kumpite i guan, kumpite i vaisaina mopawi. In a phadiakin tuni dongin ah hi royal family te bang a follow zong tampi kiom, hi sungah zong a follow zong om mai thei. Ko zong ka lawmnu pen a fan khat na hi in, The Crown series bang hong etpih in ah, tawlkhat en zo in, a hang sau en zo lo in, royal family te pen thupi kisa, a kawm a pen thupi kisa tek. In hi tengah zong i muh theih pen bang hiam cih leh royal wedding hi maw kai ve. A neu nihna ah kumpipa khat in mopawi bawl, a tapa adingin a mopawi bawl tawh kibang hi ci. Ahih leh kumpi mopawi, kumpi khat i mopawi bawl i cih pen ei mi mawkmawkte tawh kibang lo ding cihna hi pah ei ve. Topa Jesu in bang gen nuam hiam cih leh vantung ki-ukna i cih pen kumpipa khat in a thupi thei pen dinga a bawl, event of all events ahi dinga a vaisai a bawl mopawi tawh kibang hi na ci ei ve. Vantung ki-ukna i cih pen mi khempeuh in, wow, thupi tak ei, nak na siat ei, a cih ding vive ahi hi, a ci nuam zong ahi hi. Kumpi khat in mopawi a bawl cih pen thupi lo cih bang om het lo ding. A thupi thei pen ding, a hoih thei pen ding, a lim thei pen ding a, a kibawl. Ina, tua mana Topa Jesu in vantung ki-ukna i cih pen a thupi mahmah ding, no mihingte i ngaihsut zawh loh, no mihingte i ngaihsut khak loh zah dongah a thupi khat hong hi ding hi. No i ngaihsut ningniang, no i lungsim ngaihsutna ningniang bang hi lo ding hi, a ci nuam ahi hi. A mipite pen kuate, siampi liante le Pharisee-te, no i ngaihsutna in a bat loh zah dongah thupi hong hi ding hi, a ci nuam zong ahi hi. Mopawi tawh kisai gen pak lehang, tanglai hun inah, amau hun lai in, hih Lai Siangtho hun lai inah mopawi pen bangci kibawl hiam cih leh a background khat i theihna ding inah, a masa inah i man kipiakna ci ding maw, ahih kei leh i contract sign-na khat na om inah, kiho tuahna maw, a innkuante hong kimu khawm unah, hong kimu khawm unah, hong kiho un, man khawng kigen unah, in, tua ciang a monu le mopa zong tua ni a hong kimu inah, khua tuamtuam pan ahi uh leh bang tua ni pen amau a dingah hong kimuhna dingah hun lem mahmah khat hong suak in, hong kilem, hong kimu un, hong kiho khawm unah, agreement hoih tak om ci ni. Thukimna hoih tak om a innkuan nihte pen hong kikhen phot uh. Tua pen kiteng hi nai lo. Ahi zonga tua kihona a man khit ciang bel, hih tegel pen a kiteng ding hi, husband le wife bang inah kisang ta hi cih khat thukimna om khin. Tua pen i telsiamna ding inah, Joseph le Mary te zong tua bangmah hi. Zuthawl kipia khin a cihcih pen maw. Zuthawl piakna om inah, tua pen kiteng hi nai lo, ahi zonga nupa banga kingaihsun hi ta. A hang inah hun bangci khiam cianga hong kiteng ding cih pen a mailamah tua bang gelna omna sa, a om sa hi. In tua pen hong zawh uh ciang a mopa pen, a mopa maw, a mopate innkuan in pen, inn khong hong bawl beh ding uh ahi ve, a room khong uh hong behlap ding uh. Amah pen zi nei ding hi ta ahih ciangin ah ci-in ah hong kisakhol ding un, inn hong bawlbawl ding, hong bawlbawl ding in ah, tua pen a man ciang, tua a man ciang a mopa pen hong pai kik ding. Hong pai kik ding in ah, tua hong pai kik hun ding pen kuaman thei lo. Mopa pen tuni in ah hong pai ding hi ta hi, mopa om ding hi cih pen kihilh kholhna om lo. A mopa hong pai dingin, hong pai, hong pai, hong kik a sawt lo a, mopawi hong om ding. Tua pen amau i tanglaite ngeina ahi hi. Tua pen Topa Jesu thugen khat tawh a kibang mahmah khat ahi a. John a lian 13, John a lian 14 a neu 2 pan 3na i et leh, note a dingin a mun va bawlkhol ding ka hi hi. Ahi zongin a kong pai kik hun ding kuaman thei lo hi a cih pen tua tawh hong kinaih mahmah hi. Tua pen amau i ngeina, amau i tangthu a om tawh, tua amau i culture a theite a dingin ah na tel nop mahmah ding hi. In ah tua a mopa pen hong pai ding in ah, Matthai a lian 25, a sawt lo a i thusin i hong sin toh ding ahi. Mailam ah 25 ah zong bang na kigelh. Matthai lian 25 sungah the 10 virgins thu om hi ven maw. Mopipa, zipipa zan a hong pai in ah, tua a hai ngate in ah meivak, a val na nei lo, extra na nei lo a cih pen tua tawh zong hong kinaih mahmah. Hih a mopa pen, a pasal ding pen in inn va bawlbawl, inn va bawlbawl in tua a man ciang hong kik ding in ah, tua hong kik ciang a tangpi in ah tua pen zan hi kici lai hi. A tangpi in ah zan hi in ah tua pen mi khat hong tangko ding in ah, zipipa hong pai ta, mopa hong pai ta, mopawi kikham ding hi ta, ci a hong kiko ding in tua ciang mopawi hong kipan ding. Cih khat pen amau i ngeina na hi in ah, ken zong tu tunga hoih taka kong study leh, ka va hih phat hi in, um lo dek phial, ahi hang lah, reference tuamtuam tawh i et leh lah hong dik thei veve maw, hong dik thei veve khat hi in, tua dan khat hi in. Tua ciangin a mopawi pen i Thuciam Lui a mun ka gen lek leh ka mangngilh hot a. Mopawi pen i bang a, a virgin ahih leh kal khat a sawt ci a mopawi pen. In ah widow, widow bang a, nupi sa, pasal nei kik ahih leh ni thum bang sawt thei ci maw. In ah mopawi pen a tangpi in ah kal khat bang daih thei hi ci. Ahi zongin ah hih tengah tuni a ei i thusinna ah bel kumpipa i tapa mopawi hi mawk ahih manin ah kal khat bek zong hi lo kha thei, tua sang zong sawt zaw kha thei lai maw. In cih khat zong, a background mopawi tawh kisai tua khat gen pak hi ni. A leh vantung ki-ukna zia pen bang tawh kibang hiam cih leh, kumpipa in a tapa dinga mopawi a bawl tawh kibang. Tua pen kumpipa mopawi cih pen a nasiat ding zia kingaihsun zo lo. Ken zong zi nei ta, ken zong mopawi bawl ta. In ah kei a bang nasia lo lua. In ah, Lamka bang zong nasia thei mahmah. Ahi hang tuate pen kumpipa mopawi zong hi nai lo ahi ve. Hih politician te, MLA te i mopawi khawng zong nasia kisa mahmah. Ahi hang tua sang nasia zaw lai kumpipa mopawi hi mawk ahi ve. Gam khat i uk khat i tapa mopawi hi mawk ahih ciangin a nasiat ding dan Pasian Topa Jesu in no, siampi liante, Pharisee te thei kisa mahmah. No Pasian ukna khawng, Pasian Kingdom of Heaven khawng no ngaihsutna tawh a gen ziauziau thei ding a kikoih. Tua bang hi dek suai lo hi, tua bang hi dek lo hi. No i ngaihsutna sang thupi zaw pekpek ding hi, kumpipa mopawi tawh kibang hi, a ci nuam ahi hi. Tua pen amau a tekna a first hi pah ahi ve. A neu thumna ah, mopawi sim dingin a khohsa mite a sam dingin a nasemte sawl a, ahi zongin kuamah pai lo hi. Mopawi sim dingin a khohsa mite, Mangpau a zong sim kik dingin, he sent his slaves to call those who had been invited to the wedding banquet, but they would not come. Mopawi sim ding a khohsa mite a nasemte sawl. In ah hih tengah amau i ngeina khat ah bang om leuleu hiam cih leh, tanglai hun lai in ah mopawi pen sapna pen nih vei kibawl zel. Invitation pen nih vei kibawl zel hi. A khat pen ahih leh mopawi a hun ma pekpek, tua kei ngaihsutna pan bang bel, a zuthawl kipiak lai pan zong hi ta mai thei. A hang in ah tu lai dan a, Bang ah, ya, sai a va pai pak in ah, i van piak ding khat va lei pak ni ei, order pak ni ei cih dan pen ni khat ni nih a tung ziau hi lo. Amau sung, amau bang bel, hi bang bel kumpipa tapa mopawi hi mawk ahih ciang ah, a gift ding khawng uh, a letsong ding uh, a puan piak ding uh maw, a bang maw, bel sun maw, khat peuh hi ta ve. Tua ding ah a kisak kholh nading uh ah, a kha sim zong hun la thei e maw, puan khat gat nading ah hun sawtpi lut thei e. Tua man ah amau hun lai in ah i mopawi pen, mopawi sakna pen nih vei kibawl zel hi ci. A khatna pen a hun ma tham in ah na kihilh in ah, tua pen hong pai ding khempeuh zong, bang ah RSVP ci mai ni hi, mopawi sim ding le sim lo ding a kitheihna maw. Hong pai mah ni ngei, hong pai kei ni ngei cih khat a kitheihna RSVP pen. Tua pen zong a kibawl zong hi pah in. In hi a hun ma in ah hong pai ding khempeuh pen, mi pen kicial khin ta, mi pen kisam khin ta. In ah tua pen sapna masa, first invitation. A nihna pen a hun kuan ciang, tun hong pai ta un, mopa hong pai ta hi, tun mopawi kikham ta ding hi, mopawi kibawl ta ding hi, tun hong pai ta un ci in ah a nih veina va kibawl kik zel hi ci. In a masa pen ah i cih bang in ah hong pai ding khempeuh pen a kitel khin ahi ve maw. In tua tawh kituak a in, a inntekte in zong mi hizah hong pai ding ahih ciang lenggahzu hizah bawl kul ding, an hizah bawl kul ding, tutphah hizah kigin khawl kul ding cih bang zong amau i cih mah bang ah a va uak dingte hi ta leh, a mopawi bawl dingte hi ta leh, kisak kholhna hun sung pen first invitation ah kitel khin ta, a mi pen kitel khin ta. Tua man ah hi teng ah a neu thumna ah mopawi sim dingin a khohsa mite a cih sehse pen maw. Hua lai pek ah a na sapsa mite pen, tun va, a nasemte sawl in ah, va sam kik ta vua le tun mopawi kibawl ding hi ci in ah a kisawl kik hi cih khat zong amau tanglai hunte ngeina khat ahi hi. In ah hi teng ah hong pai ding ah bang ah a ki approve sa, hong pai ding ah a kitel sate hi napi un ah bang ci hiam cih leh, ahi zongin kuamah pai lo ci sese hi. A Mangpau ah, they would not come ci. They cannot come, hong pai thei lo zong hi lo, kuamah pai lo. Cih ciang hih a pai ding a a kimansate, a pai ding a a kisehsate pen amau ut thu tawh kuamah va pai lo dan hi tuak ahi ve. Man zo lo zong hi lo, kuamah pai lo na hi hi thian. Kuamah pai lo a cih pen a kammal bul ah i et ciangin ah kumpipa sapna nialte ta ci-in a kigelh hi. Nialte ta cih hi lai ve. Ut mahmah lo, pai nuam mahmah lo, paulap ding bawlbawl cih khat hi lai hi. Ahih leh, ei uh ei tam hite, kumpipa tapa mopawi hi in ah amau pai lo hi thiat se. Kumpipa tapa khat ah a sapte lakah kihel khak ding zong bang ah kisak theihpih huai mahmah ding ahi ve maw, tulai bang hi leh bel. Hih pan hong sam ci ding, i story teng dim ding in ah, i wall teng, i social media teng dim ding ahi ve, a card bekbek zong maw, hong sapna bekbek zong dim ding ahi ve, a va hel, a va kihel zong hi nai lo. Hong sapte lakah i kihel khak bekbek zong pen i innkuan a dia tangthu khat hi ta hi ve maw. I gengen ding khat hong hi ta hi ve. Ahi hang hih mite pen a sap pen lungdam bek zong hi lo, kuamah pai lo hi hi thiat maw kai ve. In ah, thupi uh, lam khat ah bel thupi uh sa mahmah kai ve. Ahih leh kumpipa sapna pen pai loh theih mah ai tam maw, reject theih mah ai tam cih khat zong hi leuleu ve. Ei gam khat ah om in ah, tua kumpipa in ah ama tapa mopawi ah hong sam in, pai loh pen, is it an option maw? Option zong ahi hi lo phial ahi ve maw? Reject theih zong hi lo ahi ve, kumpipa sapna i cih order tawh kibang ahi ve. Thupiak tawh kibang ahi ve. Ahi zong ah hih mite pen hangsan uh sa mahmah kai ve. Pai lo, kuamah pai lo ci mawk in, a van simsuk le hang hong interesting, hong nuamto mahmah lai in cin. Tua ciangin a neu 4na, tua ciangin nasem dangte sawl leuleu a, ka khohsaksa mite kiangah hih bangin va gen un, ka bawngtalte le ka bawngno thaute kigo khin a, nitak an a minsa in a om banah, na khempeuh a mansa in om khin ta hi, mopawi an ne dingin hong pai ta un, ci hi, ci-in va gen un, a ci hi. Hih kumpipa pen mi gim mahmah hi ding ahi ve, mi hoih mahmah khat hi ding a zong um ka hi ve. A khohsaksa mite, a pai dinga a ki-confirm sa mite hi napi pai lo in a, a nasemte hong kik in a kumpipa kiangah tua mite kuamah hong pai lo hi ci un. Tua le kumpipa zong bang ci, a nasem dangte sawl leuleu, sawl leuleu in khatvei kuhkal sa mahmah ka hi ve maw. Tangval lai-a numei khat ngaih khat nei na va gen gen cih tawh kibang maw, sem dan deuh khat a ngah ma dong ci dan in va try kik kik maw. Hih kumpipa pen kumpi ahi ve le, bang hang a, a mite mai-ah bang a kiniamkhiat tak a om zong ahi tam maw. Kumpi khat hi napi in a, hih kumpipa in khatvei va a nasemte sawl kik leuleu in a, hih tengah mo, a neu 3na i et leh bang gen, mopawi sim dingin hong pai un ci ahi ve. Ahih leh a neu 4na bang gen hiam cih leh, a thu hoih tak i et leh mopawi an ne ding ci ta hi ve. A mopawi sim ding zong hi nawn lo, an ne ding bekin hong pai ta un ci dan ahi ve. A mopawi zong nong sim nop kei zong phamawh kei. Nek ding zong mansa hi ta hi. A bawngtal, a nek ding a lim penpente kibawl hi, hong pai un. An ne ding bekin a hong pai un. An ne ding bekin a hong pai un ci ahi ve. Tua dinga zong kumpipa in khatvei approach bawl kik, khatvei a nasemte sawl kik lai in a, nek ding tawh zol kik maw. In, nasem dangte sawl in a neu 5na a va pai uh tam, pai kei uh tam. Ahi zongin a khohsa mite in na thusim lo uh ci lai ve. Na thusim lo a, pawlkhat in lo na kuansan in, pawlkhat in a sumbuk ah na paisan. Mopawi sim dingin hong pai un ci, kuamah pai lo. A nihna ah, ahih leh an ne dingin hong pai un, kuamah pai lo. Tua bek tham lo a, thusim lo uh hi lai. Tua sapna, kumpipa i sapna pen thusim lo. Hih ka sim laitak ka lungsim a om pen, a nasemte sawl ci ahi ve maw, a nasemte a sam dinga sawl. Ahih leh a zenzen in a, a kumpipa mahmah va pai hi leh a zui uh tam, a va pai uh tam cih kha ka lungsim a hong om dihdih hi ve aw. Tua bel den ciang uh le kikup kik thei in cin. A nasemte sawl ahi ve maw, a sam dinga. A nasemte pen a na thusim lo uh ahi ta maw, ahih kei leh a nasemte thusim loh man maw, a sapna thusim loh man maw, ahih kei leh a kumpipa thusim loh man maw, ci zong tampi zong kikup beh thei hi. Na thusim lo, kumpipa sapna pen thusim lo hi. Pawlkhat in bangci lo kuansan hi lai, pawlkhatte a sumbuk a paisan hi lai. Amau mimal vai na kin ngaihsut zaw ahi ve. Tua mopawi sang, tua leltak ci un a, amau i sep ding tek, amau i hih ding tek kisep uh hi. Ahi zong a langkhat lamah ka ngaihsut kik ciang, dena a bula kong gen, amau i ngeina tawh kituak a mopawi hun ding pen kithei lo ahi ve maw, kuaman thei lo ahi ve le. A mopa, a zipipa, a man ciang bek a, amah a ready ciang bek a mopawi kibawl ding hi pan ahih ciang a, tua hun tawh kituak a mipi, a mipite pen a na buai ta uh ahi ta maw cih khat maw. Ei buai hun tawh kituak, en no man hun ding thei lo a cih khat a, tua dan ahi ta maw cih a zong a langkhat lam pan zong ngaihsut theih. Tua ciang a langkhat lam pan kong ngaihsut kik leuleu ciang, tua khatvei kumpipa in a an va nek lel tawh, ei i lo a i nasep ding tampi tunin kuan kei leng, i nasep ding tampi kitan ding, i kum khat an ding bang kitan lawh thei ding maw. Sumbuk a ni khat a, sumbuk ni khat i khak bek a zong, i sup ding zah le tua kumpipa kiangah an khatvei i va nek ding pen kikim lo maw. I sup ding le i va ngah ding tawh kituak kei cih khat zong om ahi ta maw cih bang hong ngaihsunsak ahi ve. A langkhat lam pan a mipite lam zong i ngaihsutsak le maw. Ahi zong a la ka ngaihsut kik ciang, kumpi khat i sapna lawmlawm pen ei leng zong i na khempeuh nusia a, i zi bang zong nusia nuam liang a zong kipai nuam mai thei maw. Ina, tua va pai leng ka hamphatna ka ngah ding a an bek hi lo, amah tawh zong va kimel thei ina, i bang ina va bawl leng, mailam ah ka hamphatna ding tam zaw ding cih bang agenda tuamtang zong kinei mai thei hi a, ci a zong ngaihsun, hong ngaihsun sak zel hi. Ina, ahi zong ina hihte pen amau na thusim lo ci pak ni a tom ina hihte nai, a text a i muh lian bang ina thusim lo, lo na kuansan uh, sumbuk a na paisan uh hi. Ina tua bek tham lo ina a neu 6na, a dangte in nasemte manin na sat gawp khit uh ciangin a na that uh hi lai hi. A pai loh bek uh zong thu hi lo. Hih tengah, ka sim laitaka ka lungsim a ngom pen ning gawp uh hi mai thei ve maw. A sawl, a nasemte, kumpipa nasemte pen banga mi man lo cih khit ciang uh zong va zol kikkik. Hong pai un, hong pai kei uh, kumpipa thangpai ding hi ci a va zol kikkik, va gen kikkik uh ahi tam. Tua pen, mipite in zong na cimtak gawp un a, na sat gawp un na that kha liang uh ahi tam aw cih bang zong lungsim ah hong om in. Ina, ahi zong na hih teng pana ka mu, a kimu thei khat pen bang hiam cih leh, a mipite pen a ut lo limlim hi, amau lam pan reject limlim hi. Bang hang hiam cih leh, hih a nasemte bang zong na that liang uh hi lai maw. Kam dam tawh, kam nem tawh zong kisawl khia cih zong hi lo lai. Nasem dang hong kisawl nawn loh nang, kumpipa in hong sap nawn loh nang, a nasemte bang a na that liang uh, nasem dang kuamah hong pai ngam nawn loh nadinga, a nasemte bang, a na that liang uh, warning na pe liang uh maw, cih khat pen, kimu thei dang khat leuleu hi cih, a neu 5 pan 6na i muh theih hi. A neu 1 pan 5na sung i et leh Pasian hehpihna, kumpipa in hehpihna a hauh dan, itna a hauh dan kimu thei hi cih zong, a tomin ah 6 dong ah kimu thei hi. Ahih leh a neu 7na ah tua bangin ah a mipite hong gamtat uh ciang bangci hiam cih leh a neu 7na, kumpipa zong heh mahmah a, a galkapte kuansakin tua mi thatte a thahsak khit ciangin a khua a haltumsak hi. A neu 7na a thu hong kilaih ta. Kumpipa pen, dena a neu 4na, 3na, 4na khawngah bel khatvei va sawl kik, va sawl kik. Ahi zongin a neu 7na ciang bel tua kumpipa zong hong heh ta hi. Hong heh in a kuate sawl, a nasemte hi nawn lo, galkapte hong sawl ta. Galkapte hong kisawl ciang bel a thu pen hoih nawn lo hi ta hi. Galkap zat ding liang ahih ciang bel thu hoih, kamdama kiho hiathiat, kamdama kizol hiathiat cihte hi nawn lo, thagum hong hi ta, galkapte hong kizat ciang bel. Kumpipa hong heh in a galkapte hong kuansakin tua mi thatte hong thatsak, tua bek tham lo in a khua zong haltumsak lai hi. Hih pen, Topa Jesu in amau, hih tengah a thugen a ngaite, siampi liante le Pharisee-te le a mipite kiangah a gen ahi a. Mailam ah hong piang ding Pasian sapna, Pasian awnem na thupi sim kei uh leh, Pasian sapna na thupi sim kei uh leh, mailam ah hong piang ding, note tungah hong piang ding thu hong gen khol ka hi, ci-in a zong a gen, warning zong a pia ahi hi. Ahi zong amau bel hih Topa Jesu thugen pen na thupi sim lo ahi tam thei khang. AD 70 in a Rome-te in Jerusalem temple biakinnpi le a khua hong halsak cih bang zong kimu hi maw. Tua pen, hong tangtung, hong tangtung, zong hong tangtung hi. Hih a neu 7na zong, cih zong kimu thei hi. In tua ciangin a neu 8na en suk le hang. Tua ciangin a nasemte kiangah mopawi an a baihsa in a om a, ahi zongin ka sap mite a ne dingin a kilawm lo mi a suak uh hi, ci. Hih ka sim laitakin a, den ciang kikup ding, i ut leh zong. Ahih leh hih kumpipa, kumpipa i cih pen, Pasian genna hi ven maw, hih tangthu ah. Kumpipa i cih pen mipil mahmah khat hi a. Advisor zong tampi nei ding, amah a advise ding, amah, a lamlak ding advisor zong tampi tak nei ding hi a. Ahih leh kumpipa in khentatna decision bawl khia lai tam cih khat maw. Gen dan dang khat in a Pasian in hih khelh, hihkhialh nei thei ahi tam cih khat maw. Tua hangin a bang hang hiam cih leh mopawi an, mopawi sim ding a, a khohsa mite pen, tuate pen an a ding kilawm nawn kei ci mawk ahi ve le. A bul pan, a cil pan, kumpipan na thei lo ahi tam, Pasian in thei lo ahi tam. Hih pen Pasian in sepkhialh nei ahi tam, bawlkhialh nei ahi tam cih bang zong kikup thei. Mopawi an a baihsa in om a, ahi zongin ka sap mite a ne dingin a kilawm lo mi a suak uh hi ci. Ken hihte pen an ne ding a, mopawi hong sim ding a, lawp mahmah ding a ka ngaihsut laitak a hih mite pen, aw, hihkhial kai ta ve, an ne ding a kilawm lo ahi ta ve, ci-in ah kumpipa pen bang a, hong kiphawkkhia ci pak ding a, hong kisik ci ding maw, kisik ci ding la, kisik ci kei ve na Lai Siangtho in. Kumpipa pen hong kiphawk kik maw, a hihkhialh thu ci mai ni. Ken hih mite pen hong lawp mahmah ding, ka an bawlsa pen thalawp tak ang ne ding ka sak leh, a hang na tua ci lo dan uh ahi ve cih pen hong phawk kik in ah zong hihkhial zong kisa mai thei maw. A neu 9-na lutsuk ni in ah, tua ahih manin lam lianpi ah va pai un la, mi na muh zahzah uh hong sam un, a ci hi. Tun ka sap mite, hih ka sap mite, ka khohsa mite pen hong pai lo ahih ciangin ah, tu-in ah a nasemte sawl leuleu in ah, tua ahih leh lam lianpi ah va pai un la, mi na muh zahzah uh hong sam un, ci. A 10-na, nasemte zong lam lianpi ah va pai uh a, mi hoih, mi hoih lo ci loin a muh khempeuh uh va kaikhawm uh ahih manin mopawi bawlna inn sung dimin lengla hong om hi. A le a nasemte zong, a nasemte na hih pen bang mi sap ahi ve. Hong pai o, mopawi hong sim o, ci a bul pan a nasemte nasep pen mi sap ahi ve. Mi sam sam mai, mi sam sam mai. Lawhcing lo, lawhcing mahmah lo. A neu 9-na hong hi ta. Freedom hong kipia. A nasemte zong freedom pia ta. Ai le tun, na muhmuh va sam o, ci. Amau zong, mi sap i cih khawng i siamsa hi ven ci uh hi mai thei. A neu 10-na, mi khat peuh hong sap uh leh bel bang ci, mopawi bawlna inn sung lengla hong dim ta hi ve. Mopawi bawlna inn sung mi hong dim. A nasemte pen, kumpipa pen a nasemte tawh lungkim mahmah ding ahi ve. Hih laitak a bang, kumpipa in kua deih, mopawi sim ding mi deih ahi ve. Mopawi an ne ding mi deih ahi ve. Tua pen a nasemte in a tavuan uh zo tak a va hong sep uh leh mopawi bawlna inn sung mi hong dim zihziah pah, mi hong dim ta. Ahih leh a tangthu pen, tuni a i tangthu pen hih teng a bei ding a kilawm mahmah ahi ve maw. A hang in ah, a bul lam hong gengen a kumpipa pen bang a hong zahlak tawh kibang ahi ve. A tapa mopawi bawl in ah hong zahlak tawh kibang in ahi zong ah, movie khawng, film khawng i et dan deuh a last fighting ah a kumpipa pen hong hat kik in, ka inn sung mi hong dim kik ta ei ci a. Tua ci a bei le kilawm ahi ve maw. Ahi zong ah hih tangthu pen hiang bei lo in ah, a interesting mahmah na. Hiang bei le bel a thugen ngaite, siampi liante le Pharisee te pen lungdam mahmah ding ahi ve hiang bei le. A hiang hiang bei lo in ah, Topa Jesu in a thugen hong zom in ah, 11-na, kumpipa a lenglate a en dingin a hong lut ciangin mopawi simna puan a silh lo mi khat a mu hi ci. Ahih leh mopawi simna puan i cih pen, hih pen, tanglai hun in ah mopawi puan pen na limzat mahmah dan uh hih tuak hi. Mopawi puan na om hih tuak hi. In ah hih pen kumpipa tapa mopawi hi lai ahih ciang a kumpipa in bel a nak piak zawh ding dan, mopawi puan ding a nak piak zawh ding dan. Tua pen, a first attempt, mopawi puan a neisate, a first attempt pen fail. Hong kizang thei lo. A mi sapsate, a khohsaksa mite kuamah hong pai lo ahih ciang a fail. A nihna, no tu tu va sam vua leh ci-in ah, tua a sapsak mite pen hong pai, hong pai, hong pai, hong pai un ah, mopawi bawlna inn sung mi hong dim ta. Tuate pen mopawi hong sim ding uh ciang a nasemte in mopawi puan na pia uh hih tuak hi. Ahi zongin ah, hih tengah mopawi puan na silh lo khat om sese hi ve aw. Ken zong ka sim cil a, ahi pa pen sum nei lo in ah, Mobawi puan zong nei zo lo ahi tam, a gen thei lo ahi cianga cih dana ka ngaihsut ahi zonga, amau i a background, a context hong kong study kik ciang mopawi puan pen kipia zel hi ci khat nawm ina. Tua ciang hih pen kumpipa tapa mopawi hi sawnsawn lai ahi cianga, tua bek tham lo a, hih tua mopawi hong simte pen mopawi sim dinga zong a na kisakhon lote hi lai. Ahi cianga kumpipa in puan pen a nak piak ding dan cih khat maw, a silh ding uh a puak a nak piak ding dan pen hong phawksakin, tua pen hih tenga mi khat in a lenglate a en dingin hong lut ciang mopawi simna puan a silh lo mi khat na mu hi ci sehseh hi. Mopawi simna puan, Pasian ukna i cih pen, the kingdom of heaven is having a kingdom principle maw. Pasian deihna tawh Pasian ukna i cih pen mopawi tawh kibang hi ci ei ve. Ai le tua Pasian ukna sungah Pasian deihna a kicin kul ei ve. Pasian deihna bang a kihih kul. Mopawi puan pen a kisilh kul. Tua Pasian ukna sungah a cila, a neu nihna i muh mah banga hih mopawi tawh hong gen thei ahih cianga, a thu taktak bel Pasian, Jesu in a gen nop taktak bel Pasian ukna hi ina, kingdom principle na om ina, tua pen hih mipa in na zui lo sehseh hi, tuak hi. A neu 12na ah, ama kiangah, tua mi kiangah Topa a kumpipa in, lawm aw, ci-in a, kamdam taka lawm aw ci hithiat se in, mopawi simna puan silh lopi in hih lai-ah hong bangci lut theih na hi hiam? Ci dong ei ve. Lawm aw, ci-in a, kamdam in a, kamnem takin a hopih hi. Ai le hih ka sim laitak ka lungsim ah hong om leuleu khat pen, ahih leh hih mi tampi mopawi bawlna inn sung mi dim cih ciang, i gensa bangah hih pen kumpipa i tapa mopawi ahih ciangah mi a tam ding dan, mi a tam ding dan, a hall mahmah zong, a inn mahmah zong a let ding dan. Ahih leh tua sungah mopawi puan silh lo khat na om in, tua pen a nasemte in zong na awlmawh sese lo ahi tam ci khat hong ngaihsunsak ahi ve. A hangin kumpipa bek ahi ve hih a mu pen. Midang in, midang muh kigen peuhmah lo. A nasemte in silh lo, silh teitei lo ci-a na sawl teitei lo ahi tam aw cih khatna ah. A nihna ah, a kim a kiangate, a innkuanpihte maw, a tanaute maw zong om bek ding hi a. Tuate in hih puan silh lopi a nang bek, hih puan silh lo na hi ve, kilawm kei, midang khempeuh in silh hi, nang bang hang silh lo ci-a a mit uh na dong kholh maw, nuam na sa lo zong om tuan lo ahi tam cih khat hong ngaihsunsak ahi ve. Ahih leh kumpipa in hih puan silh lo, hih puan silh lo pa pen hong mu thei, hong pinpoint sese, hong mu thei sese hi ve aw. Hih ci-in gen leng, midang khempeuh in, a nasemte zong hi inteh, le a midang khempeuh in a compromise uh, a thupi sim lo uh hih mopawi puan pen kumpipa in compromise thei het lo ahi ve. Hih a puan silh lo maimai ci het lo ahi ve. Kumpipa in a deih pen mopawi sim ding ahi ve. Mopawi hong sim nak le hun la le, an hong nek nak le hun la le ci het lo in ah, bang hang puan hong silh lo na hiam ci. Gen dan dang khat in gen leng, leitung mite in mawhna pen i compromise tampi om ahi ve maw. Khatvei khawng hi leng bang a poina om ci dan khat a. Ahi zongah Topa Jesu in, Pasian in mawhna pen compromise ci om het lo ahi ve. Mawhna pen mawhna hi lel. Lai pek khat a kang deldal khat om dingin tua tengah a vom khat kisun leh, tua pen en bel, a tamzaw siang lele, hih neu khat a vom khat hi lele kici ding ahi ve. Ahi zongah hih tengah kumpipa in bang gen, bang hang hih a vom khat om sese ci sese ve aman. Aman tua pen va pinpoint sese maw. En bel, phamawh kei, a tamzaw siang lel kici ding ahi ve. Phamawh kei, a tamzaw in mopawi puan silh lel ci-a kumpipa pen kilungkimsak lo ahi ve. Ka kingdom ah, ka territory ah, ka ukna sungah hong lut leh hih kingdom principle a zuih ding hi, a zuih loh theih loh hi ci-in ah kumpipa in pen compromise maisak lo, ngaidam lo. Hih pen a zuih ding hi, a silh teitei ding hi ci-in ah ngiat mawk hi. midangte in a awlmawh het loh, midangte in a thupi sim loh, ahih kei leh midang khempeuh pen an ne a buai lua zong hi mai thei. Ahih kei leh kumpipa mu nuam a a phe tettet zong hi mai thei. Ahih kei leh kumpipa tapate, a monu mopate mu nuam a cia va kivial lehleh zong hi mai thei. Midang khempeuh pen a buai laitak a hih puansilh lopa pen kumpipa in hong mu sehseh hi. Aman ngaidam thei lo hi. Ina bang hanga hih puansilh lo hong lut thei na hi hiam ci ei. Kei ngaihsutna pan bang bel a nasemte mawh ahi ve maw? Puansilh lopi a bang hanga nasemte in lutsak ahi tam cih khat. Puansilh lopi a bang hanga a kongcingte in na lutsak limlim uh ahi tam. Tua dong Minute dot cihna hi ngak tok ni aw. Hello. Ok. Zo dekdek, zo dekdek. Ka mei hong mit ina, ka wifi zong mit lian hi. Ok. Kingah maw? Ok. Hi, tua pen kumpipa in hong mu ina aman pen na, hi pen a maisak ni ci het lo ina, a neu 12na i et leh a kumpipa in tua dot khit ciang, hi tenga hi ka sim laitak ka lungsim a hong om pen, bang hanga hi teng hong lut thei na hiam a cih ciangin tua mipa in a cih nading a thei kei hi ci ahi ve. Bang hanga hih pa in na dawng kik lo ahi tam ci kai ve. Na dawng kik hi leh a kumpipa in a maisak tam maw cih pen thei nuam kai ve ken zong maw. Hong maisak in kumpipa ken na silh kha lo, ken kei puan mah na deih inga na ci hen la, hih puan pen ka puang pia kaih cianga deih tinten inga na ci hen la, bang hiam khat na gen leh a kimaisak tam maw cih khat ken zong thei nuam. Ahi hang hih pan bangmah na dawng het lo ahi ve. A cih nading a thei kei hi ci hithiat in. Tua pen dawng lo ta ih cianga, dawng lo ta ih cianga, a 13na ah, tua ciangin kumpipa in a nasemte kiangah a khut a khe hen unla, pualam khuamialna lakah lawnkhia un, tua lai-ah kapin a hagawi ding hi, a ci hi. Hih mipa mopawi sim dinga hong paipa, a puansilh dinga ka piakpa, puansilh nuam lopa, ka thu mang lopa, hong thusim lopa, lawnkhia un, va that un, ci ni, a tom ina maw, i thugen pen a tom lam ina la ta ni ina. Ten ciang i connection zong buai kik kha leh. Va that un, ci a tom ina, va hemkhia un, deih khang hi bang mite, hih sungah om thei lo ding ci ina, awlkhia hi. A neu 14na ah, bang hang hiam cih leh, mi tampi a kisap hangin tawm bek a kiteel hi, a ci hi. Mi tampi a kisap hangin tawm bek a kiteel hi. Mi tampi tak mopawi dingin a kisam hi. Pasian ukna sungah lut dingin a mi tampi tak kisam hi. Ahi zongin a kuate kiteel, a kiteel mite pen mopawi puan a silhte bek kiteel. Mopawi puan silh lote kihawlkhia. Mopawi sapna a sang lote zong kiteel kha lo suak pah. Mopawi puan a silh nawn lote zong kiteel kha lo suak pah hi. Hih thu a gen laitakin siampi liante le Farisite hi a thugen a ngaite, no kibiakna makaisak, na puan khong uh silh deldal, thei kisa mahmah, na puan uh zong suah nuam lo. You have lots of pride. Kiletsakna tampi om, thei kisa, no theihna zong suahkhia nuam lo, kei hong puan piak zong a silh nuam lo mite, ci-in ah Topa Jesu in headshot a bawl ahi ve, attack maw. Hih siampi liante le Farisite pen tua bangin ah, a tona amau thu a gen ahi hi. Kumpipa sapna thu i gen laitakin tuni-in ah hih kumpipa i cih pen Topa Pasian hi a, a tapa i cih pen Topa Jesu hi in ah, a nasemte i cih pen kamsangte, tuiphumpa Johan i cihte nungzuite hi a, invited guest, a khohsa mite pen kuate hiam cih leh Israelte, Judahte hi in ah, ahi zongin ah amau hong pai loh ciangin lamlianpi ah pai unla mi khatpeuh va sam un ci-in ah tua a sapsakte pen kuate, Gentile-te ahi hi. Topa Jesu thu, tuni a thu ka gen lai, ka study laitak ah missionary zong ka hih manin ah, hong missional mahmah in ah, mun khempeuh ah pai kawikawi un la Pasian thu gen kawikawi un a cih pen, introduction ah ka gen mah bangin ah, ei sung bangah Pasian thu pen kigen gen, kigen gen, kigen gen, a biakinn zong tampi tak om, Lai Siangtho sin zo zong tampi tak om. I thu zak zah, i thu theih zah pen i nuntakna ah lakkhia ding hi lehang, i kim i kiang zong tampi tak ah kilawh khin ding hi ta hi ve. I kim i kiang te a dingin ah missionary hoih tak kihi thei ding hi ta hi. Ahi zongin ah, ei mahmah zong ong zo nai lo. Ei tung mahmah zong impact ong nei zo nai lo ahi hi cih zong tuni-in ah ka phawk thak a, kumpipa sapna a nawl khinte in sih lo hi, siat lo uh hi. Ahi zong kumpipa sapna a sangte in hamphatpih uh hi. Nek le tak ah zong nuam va sa in ah, kumpipa tawh zong kikholh theihna hun nuam tak va ngah uh hi. Kumpipa sapna. Hebrew a lian 3 a neu 15na ah, tuni-in Pasian aw na zak uh leh Pasian na lehdo lai uh hun bangin na lungsim uh khauhsak nawn kei un. Na lungsim uh khauhsak nawn kei un. Pasian aw na zak uh leh Pasian aw na sang un. Kumpipa sapna na sang un. Ei theihna, ei puante suahkhia in ah amah hong puan piakte silh ding hi hang ci-in ah tuni-in ah, tomin ah hih thu pansan in ah i kihanthawn nop hi in cin, Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. Lungdam. Amen. Ina, lungdam mahmah ei, kician mahmah ei. Ina, Sia Cin zong, amah zong manlah ding ahih teh, bang khat samsam ding na maw. Thang a nang gen nuamte a dingin a gen, gen ciangin a gen hun hong dingin a, tua kumpipa hong sapna cih thulu tawh kisai in a, thulu zong lunglut huai mahmah khin in a, tua ciang kumpipa mopawi, mai-ah i maingat tuuno mopawi pen a thupi ding zia khawng bang zong, mitkha ah kibawl khol thei in a, kician mahmah sa ing. Tua ciangin a, a thupi pen a, i puan i khek kul ahi cih khat pen maw. Hih bangin a ka na mat khak ci ni in a, i puan thak i silh kisam ahihna, tuuno mopawi a ding a kihel dingte pen, mopawi puan mah i silh kul ahi cih tua pen kei bang ka thangatna hi cih tua hong gen nuam ing. In a midangte in a, thangatna gen nuamte a dingin a hun tam lo hong ding in a, tua khit ciang, Sia Cin mah in a hun zawh lungdam kohna neihsak hen la tua pen i hun Tua U Cin in a den a hong gen kiau khak, i theihna ciang bek hi lo in a, bangci ding hiam, i sepna tawh cih pen mate, i theihna ciang bek tawh mansak lo ding in a, i zuihna, i nuntakpihna tawh lakkhia ding i cih pen. Tua sung teng a kei thangah mahmah khat in a, i nuntakna kikhel nading a khat veivei i theih beh pen a kisam nawn lo nana hi ta. I theih beh ding a kisam masa na hi nawn lo in a, i lunggulh ding, i ut ding pen a kisam nana hi in a. Lungsung, Jesu in a mi a damsak ding ciang a na ut hiam a cih tektek dan pen khat a, nang na lunggulh hiam, dam na ut hiam a cih dan pen khat a, tua dan mah nuntakna kikhel nading a i theihna teng ciang a zui hi ta leng zong i nuntakna pen kikhel khin lo ding. Tua ciang nuntakna kikhel nading a i theih behna pen kisam mah, a hiang a kisam masa pen hi lo in a, i lunggulhna, i utna pen kisam ahihna pen tua den a khat nong mention na tungtawn a phawk ing ei. In a nihna den a a kammal khat nong gen, mopawi sapna a pai nuam lote pen a pai lo ziau hi lo in a, a ut lo a pai lo hi maw, a reject ngiat uh, ut lote ta uh na cih pen maw. Tua pen, hell gam a tungte zong pen Pasian in a hell gam a khia hi lo in a, amau hell gam a teel uh ahihna khat pen tampi tak phawk kiksak ei. In a Pasian pen mi dan a pia nuam ngiat, i mawh ciang hong en gige in a, khial ciang ci lian hi lo in a, hong samsam, sap cih tak a hong sam, hong sam kikkik in a, tua pen nial cih tak a i nial ciang bek mah a, lam khat pan a hell gam a kitung ci ni maw, Pasian tawh kigamla, aman ama lam pan a sep ding teng sem in a. Tua Solomon la sungah ken, mual kua kan in a kong pai khit a, kong pai hang a nang na kongkhak nong hon nuam kei hi a cih pen maw. Pasian pen mual kua hong kan phei in a, en pen i kongkhak hon lo ziau. Cih dan pen tua lungsim khat Pasian i hehpihna a liatna khat a thak a phawk ing ei. Dam ei. Lungdam. Ken tam lo khat gen saisai pak ning in la. Na ngaihsutna, hih Lai Siangtho na sim lai ta na ngaihsutna na hong gen lai, lainel a kang tungah a vom a kisun pen mipi le a samte in poi a sak loh hangin ah, a sampa Pasian in ah poi sa. En hih leltak ka hih pak zong poi kei, khatvei hih pakin a kik ciang hih nawn kei leng i cih mawhnate zong pen Pasian a dingin ah poi mahmah. Hong samten mu lo kha thei ding, mipi hong pawng simten mu kha lo kha thei ding, ahi hangin ah hong sampa in pen na cian mahmah, poi na sa mahmah. Tua ahih manin ah, a cihte pen zong, ka mai-a siate gei ding gen khit ciangin ah, ka phawk thak mahmah pen tua phawk thak ngei, lungdam ei Sia Cin. Lungdam. Tua le i ka sim laitak a ka phawk khat mah zong tua puansilh lo pa pen na maisak ziau le ka cihna khat ah, amah a cil pan a kisam zong hi lo in ah, amah pen a taktak a kumpipa zahlak ding a deih loh man a va kihel zong khat zong suak ahi ve maw. An ne ding kuamah om lo, mopawi sim ding kuamah a om loh laitak a tua a gap pen a va fill in, a va hudim khat a suak pen kumpipa pen amaute tungah lungkim mahmah le kilawm hi napi in, aman bel ama standard pen kheniam ut vet lo maw. Ama standard khat pen kheniam ut het lo, tua pen i Topa Pasian in pen cih mah banga, ama standard pen a kingdom principle pen na om in ah, tua pen ei kigen lut zawh man maw bang maw, a standard pen hong khiam ding hi het lo cih zong phawk thakthak in om hi. Amah i zui a le ama i kumpi gam, ei kumpi gam pen i suahkhiat kul in ah, ama kumpi gam i zia pen i let kul. Ama kumpi gam sungah lut nuam in ah ei a pen suahkhia nuam lo pen lemtuan lo cih dan khat maw. Oi, tua le dina. Puanthak kisilh kisam cih khat pen. Puanthak pen, tua Kolose sungah Paul i gen pen tawh kizom dia, na mi lui nuntakna uh suahkhia un la, na mi thak nuntakna uh silh un. Put off and put on, mah le. Tua le, den ciang, hun om le, ken hih ama nidang a, a mopawi an, a mopawi va sim khempeuh pen gentehna banga vantung gam a tung khin ta dan a koih e maw. Tua a tung khinte pen, tua Pasian i huang a tung khinte pen Pasian in lawn kik thei mai tam cih khat a, na ngaihsunsun e. Ahi zong ahi kong study kong et ciang a, na hi nai lo a puansilhte bek pen na hi zaw pan maw. En tun ei sungah zong, hih a banga practical takin a, a lauhuai mahmah pen biakna zong va bawl mah ni, zong kikhawm mah ni, sumpi zong khia mah ni. A mopawi an, tua pen a mopawi an sim khat ciang ahi ve maw. Ahi zong a, ei i puan pen na suah het lo pi a, we can be very religious maw. Cih khat, a religious tan a, a biakna mi hihna tan a pen na hun lo hi cih khat zong phawk theih hi. Ka gen ding tampi tak zong skip ka hi ciang ken zong. A puan, hia Lun Huai in, a puan pen kipia hi na, a man a silh nop lo maw. A silh nop lo, a puan pen. Tun, banga thuman puanpi in kei hong tuam ta a cih pen hi e maw. Tua pen i silh khak ding kisam hi. I Topa Jesu pen mi khempeuh a ding hong si khin ta hi, tua i sang i up leh pen tua puanpi in hong tuam ding hi ta hi. In, So, sorry, Okay. Jesu in ah tua gentehna pen a context tawh kisai a gen hi na, a tawpna hih ci gen leng a Lai Siangtho a beh lo bel hi khang in ah, Jesu ngiat pen a mo, a zi nei ding pa ngiat in ah mi hong sam suak e ve maw, a tawpna a le, a zi nei ding pa ngiat in ah mi khempeuh hong pai theih nading a. ka ngiat. Sorry, U Sem. Ya. Sia Cin amah vai dang nei lai ciang a maw. Ina tua zah ci phot ni na, aman zo lungdam ko nang nei sak le ve maw. Lungdam ei. Thunget nang nei pah ning. A vanglian Topa Pasian aw, lungdam ing, nuam ing, tuni hun phang pe kik leuleu in, nangma thuthukte Topa khatvei sut thei kik in, ko i sut theihna ciang, hih ciang ahi a, a ban Topa nangmah a Lai Siangtho a gelhpa mahmah in, kisam na sak zahzah in, a za ngai khempeuhte le mailam ah video tungtawn in a na ngai dingte tungah nong hopihsak laina ding kong thum ahi hi. Nangma thu, nangma deih lohna bangin ah ka interpret kha, ka gen kha kom leh zong nong maisakna ding zong kong thum ahi hi. Tuni a ka zak thute uh Topa ka theihna ciang uh tawh hun lo a, nuntakna a lakkhia zo ding, a nuntakpih zo dingin Topa nangmah in mimal kim hong ompih in, hatna hong guan le cincin hong na khut sung ngapin, maikal a kong kimuh dong ma, kong kimuh kik ma dong uh nangmah ompihna ngen le deih in Topa Jesu Khrist min kong thum hi. Amen.